sih badan rasanya nggak enak, terus kita langsung inisiatif untuk beli obat sendiri di warung atau apotik. Nah, itu namanya somedikasi ya teman-teman, artinya simpel. Kita menjadi dokter buat diri sendiri untuk penyakit ringan. Tujuannya biar praktis dan juga cepat untuk ditangani. Tapi ingat ya, syaratnya cuma satu, jangan asal. Kita harus tahu ilmunya biar nggak salah obat. Yuk kita bahas tuntas mulai dari pilih obat sampai dengan cara minumnya. Untuk topik kali ini kita akan memilih batuk berdahak. Kalau dada rasanya berat, penuh, dan kayak ada lendir yang nyangkut di saluran napas, itu tandanya batuk berdahak. Prinsipnya gampang, lendir itu isinya kotoran, jadi tujuannya harus dikeluarkan, bukan ditahan di dalam. Kesalahan fatal yang sering terjadi yaitu kita minum obat yang fungsinya untuk menahan batuk, supaya tenang. Itu salah ya, kalau ditahan, kotorannya malah mengendap di paru-paru dan sembuhnya menjadi lama. Pas di apotik, kita fokus cari tulisan ini ya di kemasannya, yaitu ekspektoran, pengencer dahak, atau batuk berdahak. Contohnya seperti obat Sanadril. Ingat ya kata kuncinya, cari kata dahak. Kalau tulisannya batuk kering atau penekan batuk, jangan diambil ya. Itu untuk batuk kering, bukan untuk batuk berdahak. Nah, ini loh yang paling sering salah. Kita perhatikan ya cara pakainya. Pertama, kita kocok dulu. Obat batuk sirup itu isinya sering mengendap di bawah. Kita kocok pelan biar obatnya rata. Dan yang kedua, kita pakai sendok takar. Tolong buang sendok makan dapurmu. Ukurannya itu nggak jelas. Pakailah sendok takar plastik atau gelas kecil yang ada di dalam dus obat. Kalau dibilang 5 mili, ya harus pas di garis 5 mili. Dan yang ketiga, kita harus minum air hangat. Habis minum obat, dorong pakai segelas air hangat. Ini sangat membantu banget loh teman-teman, biar lendir itu bisa makin encer dan gampang untuk dikeluarkan. Medikasi itu ada batasnya loh teman-teman. Kalau sudah minum obat selama 2 minggu tapi batuknya nggak hilang, napasnya jadi sesak atau dahaknya ada darahnya, stop obat warung dan langsung ke dokter. Jadilah pasien cerdas, pilih yang tepat dan minum dengan benar. Semoga cepat sembuh.